Okay, Freunde, es geht weiter bei Creativerse. Und es geht jetzt langsam auf die 100. Folge zu. Allerdings hab ich in der Zeit erst drei Gebäude gebaut. Naja, und en Acker. Und e Mine, muss ich dazu sagen. Ja, pass mal auf. Jetzt tun mer erstmal wieder buddeln. Wie gesagt, muss der Scheiß weg da. Drei Reihen, gell? Wie immer. Da, seht das. Es wird ja schon weniger, langsam aber sicher. Und wenn ich das dann hab, dann gehen wir in die Höhle. Ein kleines Höhlenabenteuer. Wir brauchen wieder Eisen. Ich glaub, davon haben wir nimmer viel auf Lager. Wir haben allerdings dann noch nicht viel gefunden. Okay, seht das. Wo rein noch? Und am Ende von der Aufnahme machen wir auch noch drei Reihen. Dann sollte der Großteil weg sein. Also, haben wir's gleich. Jawohl. Okay, jetzt gehen wir in die Höhle. Warte mal. Ja gut, is nimmer viel. Wie gesagt, gehen wir in die Höhle. Allerdings muss ich jetzt mal mein Inventar ausladen. Das ist mal wieder voller Scheiße, wie immer halt. Ja, pass auf. Erde. Wie viel Eisen haben wir noch? 16 Stück. Nimmer viel, gell? Ja, sag mal, was ist denn da los? Da draußen wächst alles wie blöd. Nein, Erde brauch ich. Pass auf, den tun wir mal weg und drei Stacks behalten wir. Man weiß ja nie. Dach und Treppen. Das ist noch von der Mühle, gell? Da haben wir da ein neues Dach aufgezimmert. Holz brauch ich das, ha? Wood Floor. Das kann ich doch zusammenwerfen, oder? Geht das nicht? Geht das? Sticks. Ich weiß ja nicht, brauch ich Sticks? Pass auf, Holz brauchen wir nicht. Da auf Seiten. Das brauchen wir auch nicht. Und dann nehm ich noch, was nehm ich noch mit? Zaun, pass auf. Den wir weg. Den brauchst du in der Höhle nicht. Allerdings füll ich meine Sticks auf. Man weiß ja nie. Pass auf, Sticks. Weg das? Oh, die da. Passt doch. Steinsticks. Die könnt man mal wieder produzieren. Nicht, dass wir nichts auf Lager haben, wenn wir's brauchen. Und das da Slabs. So, seht das. Meine Slabs. Und dann nehm ich noch, was nehm ich mit? Heiltränke hab ich. 38, langen die schon, oder? Aber ich könnt noch Extraktor. Ich brauch den anderen. Pass auf, wo ist der? Was sagt er? Herr Extraktor, bitte melden. Ha? Der is nimmer do. Do spinn ich, oder was? Extraktor, wart emal. Mine. Dynamit. Ah, do is er. Pass auf, Advanced Extractor. Steinslabs und Obsidian. Pass auf, do mach ich nochmal 20, oder? Sag ich mal. Und Obsidian. Nein, was tu ich jetzt? Und dann nemme mer mal, ich hau nochmal durch. Is ja wurscht, oder? Brauche mer schon. Also, jetzt hammer 29 von dene. Nein, du bleibst do. Und 63 von dene. Steinslabs. Hammer doch. Aber nicht viel. Und Holzslabs hammer aa nicht. Ja, sag einmal. Do hammer ja gar nix. Und do los. Ich hab ja gar nix mehr auf Lager. Ja, eine Frechheit, oder? Wenn nix auf Lager is. An Frechheit kaum zu überbieten. Was sagt dann do? Da is alles durchgeprügelt. Ah, da is noch was. Ah, da schon, ja, da sin se. Pass auf, Slabs. Die lasse mer da. Stein. Den nemme mer mit. Und dann hau ich noch ein paar Steine rein. Limestone. Hau die durch, sagt er. Okay, und dann nemm ich noch ein bissel Holz mit. Man weiß ja nie, gell, in der Höhle. Hammer ja viel genug. Pass auf, hammer alles. Explosives. Wie schaut denn do aus? Wart einmal. Da hammer noch ein paar. Brauch ich TNT? Nee, oder? Scheiter, brauch ich nicht. Ich möcht da graben, nicht größer springen. Okay, Leute, wir wollten in die Höhle bei der Mine. Und die Mine war ungefähr da hinten, oder? Da können wir allerdings hinterfliegen. Pass auf. Der Teleporter, der steht da drin. Okay, dann sag ich, Abrikadabri. Direkt da is die Mine. Ja, wo is denn das da? Kohle, nimm se mal mit. Wenn wir da sind. Und Obsidian. Aha. Ja gut. Da graben wir das nächste Mal weiter, wenn wir Steine brauchen. Hab ich Fackeln schon, gell? 67. Langt schon. Ich wollt nämlich da reinschauen. Hallo Höhle, ich bin's, oh Gott. Ja, die is auch schon da. Brauch ich des net, oder? Moment. Bissel Licht. Damit ma was sehn. Damit ich meine Gegner seh. Do is die nächste. Die nächste fiese Sau. Club of Go, nimm ma mit. Nein, wart emal. Wart, des do. Des Wichtigste is Eisen, gell? Aber Magnetite nemm ich eh gern mit. Wobei ich des gar net so oft brauch, gell? Meistens für die Schalter und so weiter. Kohle. Ich weiß net, mag ich die net mitnemme? Eigentlich brauch ich's net, gell? Magnetite. Ja, wart emal, Fossilien kannt ma aa brauche, oder? Für meine Gaslampen. Obsidian. Pass auf. Immer gern gesehen. Aha, do is noch mehr. Muss grad aufpasse, dass ich mei Inventar net zumüll. Was sagt er? Des war's schon? Des war die ganze Höhle? Des is deins, oder was? Mein Gott. Jetzt hätt ich gemeint, do geht's weiter obe schon. Des war's schon. Scheißdreck. War e Fake-Höhle. Kohle. Ja gut, des war's schon. Mehr gibt's net. Ja, Leit, hammer Pech gehabt. Des hat sich so um e andere. Bist du fertig? Noch net. 1,20 dauert des. Jetzt hätt ich gemeint, do is e Riesenhöhle, wo's nach unten geht. Do findt ma noch was, hä? Irgendein Nebengang oder so. Ich brauch halt emol e schöne Höhle, gell? Die schön verzweigt is. Ah, do is nix. Bedrock. Jetzt hammer in der Mine, ja? Scheiße. Obsidian, wie schaut denn aus? Bist fertig? Noch net. Ich mag do außer. Die Höhle stinkt. Ja gut, do is nix. Magnetite, ja, des hammer, gell? Aber ich such doch Eisen. Ja, weiter, schick die. Schick dir 12 Stück. Jawohl, und fertig. Ja gut, Abmarsch. Pass auf. Nemm ma mit. Meine Fackel hast net verdient. Net, dass ich meine schöne Fackeln verschwend, gell? Wart, noch schöner. Pass auf. Hinaus an die frische Luft. Des heißt, do gehn ma nimmer rein. Scheiße. Do is widder kee Höhle. Alter, da unten war nix, gell? Da waren ma schon. Eine Höhle muss her. Wie schaut denn da aus? Aha. Pass auf, ich geh mol da hinten. Bissel wandern. Ich glaub, wie ich das letzte Mal wandern war, hab ich unzählige Höhlen gefunden. Und dabei hab ich gar nicht danach gesucht. Aber hallo, eine Kiste. Schießpulver und Wachs. Nehmen wir mit. Aber hallo. Na, wie schaut denn da aus? Erde. Ah, das is auch nicht schön. Was für ein Beschiss. Jetzt leg ich bald Beschwerde ein. Es mangelt da an Höhlen. An vernünftigen. Aha. Sag mal, Krabbe, mach dich du Schleicher. Mach da oben. Du Schleichte. Oh Gott, da kommt ja noch was. Miro, Schleichte. Benimm dich. Ah, da steckt ein bissel mehr ein. Oh, seht das? Nehmen wir mit.